Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon di bagasan Jesus Kristus, andorang so taulak haulaonta, tung tangkas ma jolo tabege hata ni Debata, i ma na tarsurat di Galatia bindu 5 ayat na papituhon. Na denggan do parlojonganmuna na jolo. Ise mangambat hamu so mangoloi hasintongan i be? Dahulu kamu berlomba dengan baik. Siapa yang menghalangi-halangi kamu, sehingga kamu tidak menuruti kebenaran lagi? I do sahatna. Dongan sahaporseaon, judul ni turpukta on i ma, na denggan do parlojonganmuna i. Berlomba melakukan yang terbaik. Somal do tabege ende na mandok, hidup ini adalah kesempatan. Na marlapatan do i di bagasan ngolunta on, parsatongkinan do na mangolu on. Alani molo tahilala do parsatongkinan do na mangolu on, diajari si Paulus do hita. Mari kita berlomba-lomba melakukan yang terbaik. Marlumba-lumba ma mangulahon na denggan. Jangan pernah menunggu. Anggo tipikal yang mau disampaikan oleh Paulus adalah tipikal hidup ini adalah kesempatan. Kesempatan mangulahon na denggan. Ai so taboto sadihari hita maninggalhon portibi on. Alani molo tajaha jala didok hata ni Debata, naeng didok di bagasan turpukta on, berlomba melakukan yang terbaik, mangulahon na denggan, bukan berarti harus memberi uang yang besar. Bukan harus memberikan harta yang sepenuhnya. Atau memberikan waktu yang tidak ada lagi untuk dirinya sendiri, bukan. Alai naeng dohonon ni si Paulus i ma mangulahon, berlomba melakukan yang baik tanpa mengharapkan imbalan. Mansai maol be jolma mangulahon na denggan molo ndang adong imbalan. Nga borat be. Nunga mansai mal jala ndang adong be dapot hita be angka jolma na olo nuaeng on mangulahon halojaon tanpa lagi tidak mengharapkan upah. Jala i do sada naeng na balga na naeng dohonon ni hata ni Debata tu hita. Berlomba melakukan yang baik dalam diri kita, bagian iman yang betul-betul i ma nangkaningan i didok tu hita kepada diri kita ini adalah kita mulai dari hal yang kecil. Molo tamulai sian angka na metmet pe boi taulahon angka na denggan tanpa ndang mengharapkan balosna, i do salah satu nangkaningan mambahen hita gabe halak na haposan. Na paduahon naeng dohonon ni hata ni Debata, berlomba melakukan yang terbaik, baik itu dari hal yang kecil adalah supaya kita fokus kita bukan kepada apa yang kita perbuat, tapi fokus kita adalah hanya kepada Tuhan. Di saat kita fokus melakukan yang terbaik tadi, di situ kita adalah betul-betul digerakkan oleh kasih karunia dan digerakkan oleh Roh Kudus dalam diri kita, sehingga perbuatan baik kita itu tidak pernah kita mengharapkan ada imbalan. Orang-orang yang masih mengharapkan imbalan dia melakukan, itu adalah tidak tipikal orang percaya. Orang percaya itulah dia saat melakukan yang terbaik tidak harus mengharapkan imbalannya, tetapi selalu melupakan perbuatan yang baik itu bagian karena imannya, karena kita dipakai oleh Tuhan. Alani i ma di hamu angka dongan sahaporseaon, marlumba-lumba ma hita mambahen angka na denggan. So pola ingkon adong na tahirim di angka na taula i. Hanya satu itu, pelayanan bagi Tuhan. Di saat kita bekerja, di saat kita melakukan tugas dan apapun yang kita lakukan itu, lakukanlah itu hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Taingot ma, hidup ini adalah kesempatan. Binsan dilehon Debata di hita ari mangula angka ulaonta i, taulahon ma i dohot denggan. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan Debata marhite hataM na badia i. Amen.